Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus ncig ua si thiab saib teb chaws Xas Pas na. Tam sim no kuv tab tom nce tsheb hauv Hà Nội mus rau Lào Cai. Tam sim no yog muaj li ib sij thaum hnub qaij, peb txog rau Lào Cai tej zaum yog muaj li 5 sij 30 na. Tam sim no kuv mus txog rau hauv Lào Cai na, ntawm no mas yog hauv Lào Cai, tab tom mus tom tshav tsheb mus rau Xas Pas na, tab tom tsheb mus rau Xas Pas na. No mus rau Xas Pas tej zaum mus li ib sij ntau me ntsis, ib sij 40 ntawd. Tam sim no na, tam sim no peb tuaj txog rau hauv Xas Pas na. Ntawm no peb tab tom mus noj fawm. Ntawm no yog qhov chaw noj fawm nyob hauv lub kiab tshiab hauv Xas Pas. Tam sim no peb tab tom mus noj fawm no. Tib neeg coob tiag tiag, muaj Hmoob, muaj Nyab Laj, muaj cov lwm yam neeg txawv teb chaws tuaj, sawv daws los noj fawm rau no coob tiag tiag. Tej tais fawm no ces tag du lug li no xwb. Fawm nyob Xas Pas no los kuj qab kawg thiab. Ces leej twg tuaj txog no ho los ntawm no noj fawm no kuj qab kawg thiab. Ntawm no yog lub kiab Xas Pas na. Lub no yog lub kiab tshiab uas ua tsis tau tsis ntev no. Kiab no coob neeg kawg nkaus thiab, los kawg nkaus thiab. Nyob rau Xas Pas hnub no yog ib hnub tshuaj ntuj zoo kawg, pom pob cua yam twg, nqha ntuj nrig, tshav ntuj zoo kawg na. Ntawm no yog nyob rau tshav tsheb Xas Pas, peb nyuam qhuav tuaj txog kiag no. Tam sim no kuv yuav coj peb sawv daws mus ncig Xas Pas na. Ntawm no yog ib thaj tsam hauv Xas Pas ntag. Ntawm no yog lub tshav puam nyob hauv Xas Pas. Ntawm no yog peb tab tom los tom lub kiab chaw noj fawm los rau tom ntug dej tom ntug pas mas. Hnub no tshav ntuj zoo kawg, tab sis tib neeg tuaj ncig teb chaws tsis coob lawm vim tias hnub no tsis yog hnub so, hnub no ces hnub no mas tib neeg coob kawg li. Tsheb yam twg, tsheb cav tsheb loj yam twg mas coob tshaj tab sis tib neeg mas coob tsawg tsawg xwb. Ntawm no yog lub pas dej nyob hauv nruab nrab Xas Pas. Raws li nej cov phooj ywg tuaj ua si Xas Pas nws twb txeev los ncig ua si no, lub pas dej no mas qab siab kawg. Hnub no yog ib hnub pob cua zoo tshaj plaws nyob rau Xas Pas no. Feem ntau tuaj rau Xas Pas mas pob cua pos puab los nas xwb tab sis hnub no ho mus zoo tuaj tau ib hnub tshav ntuj nqha ntuj thiab pob cua zoo kawg nkaus li. Ntuj sov sov tsis no li txhua zaug tuaj. Tam sim no peb tab tom taug ntawm ntug pas, tshav mus tsis pub tsawv thiab. Tab tom taug ntug pas no kom laj. Peb tab tom mus no rau tom lub tsev teev hawm na, lub tsev ntseeg teev hawm na. Xas Pas nyuam qhuav tshav ntuj los muaj ob hnub no xwb, tus kev taus los tsis tau qhuav thiab, muaj tej nto tseem muaj hawv iav. Ntawm no zoo nkauj kawg thiab. Tsheb mas coob li coob xwb tab sis muaj tej hnub no tsis tshuav coob neeg lawm. Raws li txhua zaus tuaj mas tib neeg coob tshaj plaws li no tab sis hnub no, rau tias hnub no tsis tau yog hnub so no, mas cov tib neeg tuaj ncig teb chaws los lawv tsis tau muaj sij hawm tuaj, thiab vim rau tias tsis muaj tib neeg tuaj coob ces lawv cov niam txiv tij xeem ib ncig no lawv tsis tau tuaj muag khoom yam twg tej no ces tej no tsawg tsawg neeg li no. Tib si tuaj rau Xa Pas mas nyiam tsawg tsawg neeg zoo no xwb mas thiaj li tuaj coob neeg dhau lawm, tsis zoo mus mus los los. Tam no yog lub vaj paj nyob ntawm ntug dej Xa Pas na. Lub vaj paj no thaum tawg tuaj zoo nkauj kawg tab sis lub caij no cas tsis pom tawg zoo lawm. Li thaum peb txeem tuaj mas lub vaj paj no tawg tau zoo nkauj kawg. Peb twb tuaj Xa Pas, tuaj txog los twb los thaij duab ntawm no xwb. Ntawm no muaj ob peb hom paj zoo nkauj tshaj plaws na. Tsis paub tias hom paj dab tsi tab sis cov paj no thaum tawg tuaj zoo nkauj kawg. Raws lub caij no tawg tsis tshua zoo nkauj lawm. Cov no xuas xov tooj thaij xwb, xuas xov tooj yees duab xwb, muaj tsis cov co, tsis tshua zoo saib tsawg. Ces thov txim na vim rau tias tes nqa xwb ces thiaj muaj tsis cov co zoo li no. Ces lwm zaug muaj nyiaj no ces mam li yuav ib tug gimbal coj los yees duab thiaj li co li no na. Hnub no tuaj ib hnub sab kawg, txog tej no mas sab kawg nkaus li, thaij duab xwb los co tag npaum no na. Lub vaj paj no zoo nkauj kawg, dav thiab, tab sis ua cas lub caij no tsis pom zoo nkauj lawm. Hnub no tshav kub kawg, kuj sab tsawv thiab, ces tsheb ntev, kaug tsheb tsawv thiab. Tuaj txog tej no, nce tej no, zoo li ntsej muag tsawv lawm. Ntawm no na, txog lub dab Xa Pas los na. Qhov chaw tias lawv sau lub npe tias Xa Pas no, nej twb tuaj nej twb pom na, nej twb tuaj txog los thaij duab no los thiaj ntseeg tias tuaj txog Xa Pas no. Muab hais los Xa Pas kuj tsis muaj dab tsi yam twg tias zoo nkauj lossis tias ua rau yus nyiam heev heev thiab tab sis pob cua thiab lub nroog Xa Pas no nyob tau ib thaj chaw siab laj siab kawg, ces nws thiaj muaj koob tau npe rau qhov ntawd. Lawv tuaj nyiam tuaj nuam yaj tuaj nce tuaj nyob no nrog tej pob cua laj siab no xwb. Ho tuaj txog no los kuj tsis muaj yam twg tias yuav zoo zoo heev thiab. Lawv cov uas muaj sij hawm tuaj thiab tuaj nyob ntev no lawv kuj yuav mus ncig ntawm cov Hmoob tej li no, saib Hmoob vaj tsev, saib Hmoob liaj teb, saib Hmoob kev noj qab nyob twg tab sis li cov txiv peb no tuaj thiab Tej no txhua zaus tuaj mas tib neeg coob kawg na, feem coob yog cov neeg ncig teb chaws thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem ib nce tsis deb tsis deb no, feem ntau cov Hmoob thiab cov Tso lawv tuaj mus khoom tus rau coob tshaj plaws na, tab sis hnub no tsis tshua coob neeg lawm. Ntawm no lub tshav puam uas lawv ua yeeb yam yam twg rau hnub so thiab tuaj mus khaub ncaws lauj, mus tej yam twg, mus khaub ncaws mus yam tej yam uas lawv ua tau no los mas lawv ua tau yog los muaj ua ntau li cov rau cov tib neeg uas tuaj teb chaws Xas Pas no lawv yuav li, lawv thiaj tau lub qhov saib tias lawv xav Xas Pas lawv yuav los no na. Yog lub tshav puam thiab tsev teev hawm, cov ntseeg nyob no. Tam sim no yog hnub qaij lawm, cov tib neeg tab tom npaj tuaj ntaus pob ncaws pob tuaj ua exercise ntawm no na. Pom ntsoov roob Fas Pas qis, qhov siab heev, saib ntsia tim lub ntxov roob ne. Nce puag tom ub los txog no ces kuj sab tsawv thiab, saum no ib pliag rau rov qab nce dua saib puas muaj yam twg, yog chaw thaj chaw twg zoo nkauj thaij ntxiv. Roob Nyab Laj, roob Nyab Laj, ob sab ntawm kev no yog Nyab Laj, Nyab Laj li Nyab Laj xwb, Nyab Laj muag tej ua tsev qhua ntau, muag tej yam khoom ua dog dig. Xas Pas no mas lam sau lub nroog kiag mas tiaj tiaj xwb, ho yog ntxhe kiag ob sab mas ntxhab li ntxhab xwb. Nyab Laj lawv tuaj nyob li no ces lawv khawb av ua tsev siab li siab hauv av tuaj. Tej kev no mas nce qeb ntais siab li siab. Xyoo thaij duab yees duab li co li co, sawv daws lam saib na. Li yog tias muaj nyiaj yuav tau li ntawd thaij ib los yees li ces txawm thaij thiab, peb coob neeg dhau, los nab kas. Saib na. Coj sawv daws los saib li no xwb, ib txhia mus los yog tab qhov dua na tsis tau mus tsev.